Ну і Поляци мало кого зараз в Польсі збужиш, накренчиш, люб здівиш, тематем бандеризму, упізму, УПА і Української повстанчої армії, того темату ж віля, його дощ, а тим більше, коли цей темат побивав в душах, в головах буддістів, демальйонців, надіжі всіх доносічельській, антипольській, антипілсучівськовській. Юж цей темат дуже зніка з топа відомості, з топа ньюсів польських глув, як політичного бомонду, так і сполочності. Так і сам народ, так і настрої, так і емоції. Не тільки польське сполочинство, українське, рівніш, тим більше польське сполочинство зараз не також збит потребує якихось допалячих політичних, щоб його то сполочинство захенцяч емоційні на якісь богатирські чини, іщ когось розваляч, люб здобувач звичайство, якісь щілі політичні. Але цей темат треба дрончить і Ярослав Качинський містити розкринценням цього темата не тільки для своєї сельветки, що він повідав в тамтим року, що бандеровці то шмече, то не люди, то чи ктурих треба чонгли потемпіч, то не українці, то не марсіяни, то ще. Бандера то тен, ктурий, хоча ж він присідав в обозі концентраційне цей час, але він забіяв поляків. І в тій колічності цей час, як юж повідав, то Ярослав Качинський не може тільки рок мінев, і він з політичної уваги, з політичного дмаху, з політичної пункту відзення, він не може зараз люб мільчач, замільчивач, бо опонент чи повідзен, що він, скламав, а зараз боїще, сховався, як миш. І треба му щось в тим тематі напевнять, тому душу ненавищі, душу антипатріотизму польського і українського рівня. Але якби він, наприклад, то полечив так, ходжу, як в фільмі, там, німецькі фільми, так, Штірлицу, люб є ще якомусь казковому богатиру, мусиш повідчиш так і так на з'їзді партії, то так єст, товаришу, пух, єст, полям. Юж так, то політика, то постачі політичні, в яких так звиклютка, як кедись перед виборами, не вложиш в уста, що їм мовить. О президенті всіх часів Анджея Дуді, то в агулі не йде мова. Далі, Вітольд Влашиковський. Він збит штивний фігура, штивна фігура для таких речей антибандеровських, антитараля. Тим більше він всюди повинен їздити, щоб в нього не жуцали яйка. Лепі його від того звольнити. Ну, наприклад, він Збігнєв Зьобра, то прокуратор. Треба мати 100% доводи. Бо коли їх нема, тоді прокуратор буде виглядав як не прокуратор, а так проходимець, випадковий гощ. Далі, Антоній Мочалєвич. Так, кедись його змушали і візи, і поляці, такі припевнені перед виборами. Ну повідь щось на тих брудних брудасів українців, повідь, що вони таці, так і бандеровці брудні, всіско. Он, курва, блін, добре повім. Так, вони сам таці, бандеровці, забудці поляків. Ну, що поробиш, ну, треба. І шибче лече. А Антоній Мочалєвич не може того так аж мовити, бо міністр МОН, який має цудіння, стратегія Міністерства оборони, меч
do czynienia ze wszystkimi sojusznikami, aliantami. No to już nie ma mowy o banderyzmie, o siemaszkowskich sprawach, o tego profesora, tego szataniuszki w sutannach i różne takiego. Mariusz Kamiński. To człowiek delikatny, żeby tak jego rozkręcić szybciutko, namówić do takich rzeczy. No, to człowiek służb specjalnych, który nie będę tłumaczył. Dalej. Jarosław Gowin, postać zbyt wielkiego dmachu i wielkiej sylwetki, żeby takim czymś się zajmować. No, Piotr Gliński jeszcze może. To taki może. Ale kiedy on zaczyna coś gadać, to u niego tak to wszystko, że niewyraźnie u niego to wyjdzie. On by powiedział, ale to wyjdzie tak, że lepiej by i nie powiedział. Dalej. Pani Beata Szydło, kobieta wielkiego dmachu rozmiaru politycznego już i przed tym też była. I takie rzeczy jej nie, jako kobiecie, nie przystało do mówienia. Bo w UPA były też i kobiety, i oni podrywali sami siebie granatami, kiedy NKWD-ści ich okrążyli, brali, zabijali w lasach. Beata Szydło to już w ogóle międzynarodowy poziom przedstawienia Polski. Ją powinni lubić, kochać politycznie właśnie, że, a nie żeby ona... No, Mateusz Morawiecki, ekonomika i... Przepraszam, no, to już nie dla niego. No, pozostał się Mariusz Błaszczak. Samy wyrazisty, samy, który w dzień i nocy, o 4 ranku, choć 5 minut on będzie spał na dobę, obudzi się i powie to, co jemu trzeba powiedzieć. Po papieru, trzeba tak z głowy powiedzieć, on będzie z głowy gadał. I dlatego on i gada o antybanderyzmie, o antyupizmie, o antyukraińskości. I on uważa, że ukraińskość to taka powinna być. No, krótce poucza, jakim powinien być ten wiele zły losowy naród ukraiński. I on może sam nie wiedzieć, co on będzie gadał, mówił. On poufna bardzo osoba do Jarosława Kaczyńskiego i dla całego PiS. I też ja szanuję i szanujemy Mariusza Błaszczaka i wiemy, że tak sam on nie pójdzie te bzdyciarstwy przemawiać. Tym bardziej już w 17 roku, kiedy już przygarnęła się ta stronica, już tyle nowych odkryć, tych nowych i reszta. Ale on mówi, bo tak trzeba, bo to taki specjalny szyfr dla Kremla, dla Moskwy, dla Putina. Bo Kreml, Moskwa to od kamienia. I wszystkim tym zarządza Putin. I to kodowane posłanie, przesłanie, przekaz taki. Bo są dla niego, dla Putina, są taki kodowany przekaz, żeby on zrozumiał, że aha, wiem, tak, Polacy, jak i rok temu, jak i kiedyś, w swoim ciele. Wszystko normalne. To, co oni tam krzyczą, szabelką, tupolewem, maszą w gadze, tego siego, to ja rozumiem. To tak trzeba. No,
bo gdy nie będą machale, będzie wyglądała podejrzana i dziwnie. A tak maszą i to normalne. Putinu głównie, żeby na Ukrainę wszystko wylewali. A tam Tupolewy, tam malazyjskie Boeingi, Boeingi, to jemu napluć na wszystko. I drugi przekaz to pseudonarodowcom i którzy nazywają siebie narodowcami. Ta siła, która wspiera, podpiera, jak lis i Tomasz też, lis takim sposobem wspiera, tylko tak, żeby w sobie coś urwać, ugrać. I вот wszystkim w tym przekazie i drwi, i ciągnie Mariusz Błaszczak. To już no, nie bardzo dziwi Ukraińców też, jak kiedyś. Daj Bóg, żeby Ukraina podołała swój zdradziecki rząd, żeby jeszcze odwojowała swoje tereny. To wtedy myślę, że bardziej łatwiej będzie porozumienie znaleźć. Bo kiedy ty masz siłę, silne państwo, tobie zawsze łatwiej, szukać porozumienia z bądź byle jakim państwem. Każdy zechce z tobą kolegować. Nawet jak mówi potężny analityk Godowski, że Putin, on choć i bandziur, ale on taki, który ma społeczeństwo swoim rosyjskim poparciem, bohater, trale-wale. Takie poglądy u człowieka. On choć i bandziur, ale taki mocny. No, to dla Rosji w stosunkach, żeby rynek był zbyto swojej produkcji dla Polski. A to, co tam Ukraina, czy jeszcze ktoś tam zginie przez to, to im napluć. A czemu wtedy komuś nie napluć, żeby z Polską tak, takie stosunki takie same. Dlatego Rosja ciągle i stawia przez tych pseudonarodowców tak figury, żeby każdemu, na każdego było napluć, żeby ich jak kocięt łatwo było zdepnąć, bo oni sami siebie gryzą, suka, jak szczura, kurwa. Jak to wygląda w praktyce? Normalne ludzie rozumią, że na front młodzież i nie tylko, ludzie już starszego wieku, były już z tego gówna komunistycznego, już po przejściu nawet tej propagandy komunistycznej, które idą na front, oni idą nie przez jakieś groszyki pieniędzy, tam gdzie na równowagę stawiam się miesięczny zarobek, pensja i swoje życie. Byle bądź jakiś zarobek nie wart tego, żeby za ten miesiąc stracić tam życie. Właśnie, że ci ludzie idą na front przez ideę, przez nacjonalne uczucie, które wynikli, pojawili się przez zbrojną walkę. Też swoich przodków, które oprócz jak w UPA, w armii ukraińskiej powstańczej, oprócz jak w Ukraińskiej Narodowej Republiki czasu marszałka Piłsudskiego, strzelców sieciowych, Chłodnego Jaru, który we wschodniej Ukrainie, i kozaków drewnianych, których odszukała Katarzyna i zaczęła przez ich rozwalenie tego kozactwa budować potiomkińskie wiochy. Tak przez uczucie tej sławy narodowej, nacjonalnej, oni idą ginąć nie tylko za swoje państwo, a i za Europę, które teraz i za Polskę również, która teraz taka no, śmiała stała, kiedy wojna w Ukrainie trwa, kiedy powstrzymuje ten ukraiński nacjonalista agresję rosyjską, przy której oni w czasie WSI i po zabójstwie zamachu katastrofy smoleńskiej wszyscy schowali się pod brudnym, śmierdzącym parasolki korupcyjnym aferalnym Tuska i nie wysowywali się. Tylko burdy na rękach temu Tusku robili w Polsce.
wkręcali jeszcze głębiej tą władzę Tuska tego. Teraz, kiedy Ukraina jakimś czynem, dzięki Bogu tylko, powstała, przyjeżdżają Ukraińcy pracować do Polski, a na nich, wy paskudy banderowski, niech was Putin zajebie, niech was tam wypierdolę wszystkich, Donbas rozwalę. Kurwa. A Ukraińc tak sobie siedzi i myśli, no do jakiej siły ja, żeby zwrócić? A niech was ten sam Putin też zajebie, niech was, jak w 39 roku wy podali się, wy, niech was też tak zajebie. I to wielki przykład, kiedy sława komunistyczna działa nawet w ukraińskim antykomunistycznym mózgu. I na to, i tylko na to, i zdolni pseudonarodowcy. Ta zaraza putynowska. Dziś na Ukrainie spotykamy się z kultem Bandery. Zamiast tebe w sadu, raptem sni, radni sni,